Se 'a perzona riguardevole 'mponta neva 'a carezza, te siente jenne sincero passate na minuto, ca tu bianchi e inutile, chillo verso 'o scuorno, tiene la lira 'mpietto che vuò negozià, quando co preconcetto 'e te putè magnà, quando nun tiene l'ommo che veste pa papà, chesta professione nun se po' esercità, l'ommo ci stesso è bello e nun se 'a Isso m'ha fatto effetto, pe se sapè accuncià, 'o modo 'e cammenà, 'o stile 'e raggiunà. Ah! Quant'è bella! Guardate Don Raffaè, nun è che è bella, perché nun se po' dicere che è bella, ma è bella. Gesù, ma è bella o nun è bella? Nun è che è bella, mi piace, ecco. Mica me ne importa. Ah! È venuta 'a carabiniera 'e guappo. 'A veste 'e l'uommene malate. Ma che t'ha fatto, 'o ciuccio? Don Salvatore, comandate, sono sempre. Angio. Bravo, Angio. Me 'ncarunuto cu chist'uocchie belle. M'hê fatto addeventà nu pilo 'e core. N'ommo 'e lignammo, nun so' giucatore. 'O masto Giorgio 'e vascio 'a Sanità. Nun so' giugno, mannaggia 'a libertà. E va bene, va bene. E va bene, va bene. La tratto come fosse n'ommo 'e pace. Prumiette sempe 'e nun mantenere. Ma nun capisci che accussì nun può? Sì. Ma nun sai ca pe rispetto all'omertà sta faccia accussì bella e precisa. Sul scena! Si arrivasse piazzasse mezzo scippo, 'o mmercà ce 'a mettere pe coppa nu palmo e nu zitaccio sparato. Sul sciarappo! Bravo! Bravo, bravo. Ti è piaciuta la